Swerte ka, pare ko, kay sa virus kita gipalayo. Klase-klaseng herbal gipanghimo, aron daw sa virus di ta maigo. Daghan ang di magpa-injeksyon, kay basin matiwas daw hinon. Mitagam na gyud daw ang tawo, sa ding vaksya nga ilang gihimo. Swerte ka, pare ko, kay kita gianak ipakatawo. Swerte ka, pare ko, maong ang pinging gihatag sa Ginoo. Dili na mahadlok kita karon, kay aduna na may injeksyon. Virus nga gihimo sa mga loko, gihimuan pug anti-virus sa mga tawo. Swerte ka, pare ko, kay kita gianak ipakatawo. Swerte ka, pare ko, maong ang pinging gihatag sa Ginoo. Kun aduna mangyud daw virus, ang kwarta ato nang undangon, kay bisan kinsa migunit ana karon, maong kwarta ato kung kwarantinon. Ang kwarta di na nato gamiton, barter na lang atong himuon. Aron